Yo digo amén por tu palabra, ndavuze ameni mi Señor. ijambo ryawe ijambo ryawe mwami wanje. Yo digo amén por el momento Ndavuze ameni en el cual vivo. bw'uwo mwanya ndiko ndabaho. Por el lugar Ndavugiye ameni en que me encuentro. kuko ahantu nisanze. Yo digo amén. Ndavuze ameni Uno contigo. kubera yuko ndi umwe ari kumwe nawe. Uyu munsi ndavuze amen amen. Urakoze, ndagushimiye. Uyu munsi ndavuze ngo amen amen amen. Elohim uhoraho, Por caminar con tu deidad, ngo por kugendana leer n'ubumana y bwawe, escuchar tu voz, ubwo kumva a ijwi ryawe través de las escrituras, eterno biciye mu vyanditswe. Dios. Uhoraho Yo digo mana, amén, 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 ndavuze amen a tu amen palabra amen. eterna. Ku ijambo ryawe Yo rihoraho digo amén, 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 ndavuze porque tu amen hijo amen yo amen. soy. Kuko ndi umwana wawe. Yo digo amén, amén, amén. Ndavugiye amen Todo amen amen. pueblo dice amén. Ihanga ryose ryawe riravuze amen. Todo lo que dice tu palabra. Ku byo uvuga byose ijambo ryawe amen. A todo lo que dice nuestro José. Ibyo uvuga byose Amén. Yosefu wacu ni ameni. Gracias te doy, Señor, por abrir el séptimo sello y Ndagushimiye Mana kuko encarnarlo. kugurura ikimatanijwe Y cy'inzu a través de ukambara umubiri, tu ungido, kandi a tu biciye pueblo mu de masigo wawe milagro. ihanga ryawe urashobora kuryihishurira. La Uyu realidad, munsi Dios ndashobora ante kubona ukuri. nosotros hoy Imana iri hagati muri twebwe, alimentándonos con el pan uriko uratugaburira, espiritual uratugaburira umutsima wo mu buryo bwo mu mpwemu, para llevarnos a eternidad. kugira ngo dushikane mu bihe bidashira. Uyu munsi ndavuze ngo amen amen amen. Ndagushimiye. Uyu munsi ndavuze amen amen amen. Uhoraho Elohimu, Por caminar con tu deidad, por ngo leer kugendana n'ubumana bwawe, tu voz, kumva ijwi ryawe a través de las escrituras, biciye eterno mu Dios. byanditswe. Uhoraho Hoy digo Mana, amén, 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 a tu uyu munsi palabra ndavuze ati amen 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 ku ijambo ryawe rihoraho. Hoy digo amén, amén, amén. Uyu munsi ndavuze amen amen kandi amen, kuko ndi umwana wawe. Amén, amén. Ndavugiye amen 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 amen. Dice amén. Ihanga ryawe A todo mu ijambo ryawe amen. nuestro José. Ku byo uvuga byose Yosefu wacu ni ameni. Ameni.